Public rokno naichomdi do. Borok yang kuna kuna rogo jate thangwi. Kok ya tita. Recently watwi jora chini omo iko hagi je railing somani obo kagwi kwlai thangjak. Kang chini naikha o jaga motamoti temporary ni bagwi obo fencing khlai tonjakha. Hwnkhe joto je tourist rokno koyo o elaka o jate kisa sotorko khe tongdi. Ayang tola rogo thangwi, tola rogo thangwi jate omo khainani. Hwnkhe omono twi chwng SDM, BDO bai already kok salaikha. Hwnkhe temporary omo swnamwi rijakha. But omono twi kaham ma khaiwi swnamnani bagwi TPGL ni permission nango. TPGL ni permission nabwi pore o omono tender wngwi omono swnam rijaknai. Koita jaga o chwng bwskango meeting wngnai, meeting wngwi koita jaga o je dangerous, dangerous jaga rogo chwng omono restricted area khe swnamwi ayang o jate borok thangmaya twi. Tei hwnkhe oro bisi brum brum kunu ya kunu gotona obai chwng khnaui tongo. Haini bagwi joto lukurokno bo koijao. Sudu oro simi ya je kunu tourist spot o thang hwnkhe kisa naichomwi phailaidi jate accident wngya twi. Tei hwnkhe life waisa chwng phaio, thangkha hwnkhe chwng abo tei kiphilwi maya. Haini bagwi belai khe sotorko ma khlainai. Asa khaio o problem rokno chwng bwskango solve khlainai mano hinwi. Hambai.